Ganed hyn beth o fanodd, am beth waith. Mae byw'n dod yn anodd, mae'n cerddill am berson a'i wneud I chi gredu. Mae'n wir, a nawr mae gen I ti. A nid ti ofyn y myniad, os rwy'n onest, yr oddaf popeth I gyd nôl am cyfle, ail ddechrau a newid cyfeiriad y gwynt. Nôl i'r ferch o'n I cynt, oedd yn mentro tro ar ôl tro, yn brifo, ond yn sefyll unwaith eto pan nad yw'n gryf. A'i chamder un gan ddiffyg cariad ryw ddyn, ac yna mae'n sownd ac yn o. When somebody loved me, everything was beautiful. Every hour we spent together lives within my heart. And when she was sad, I was there to dry her tears. And when she was happy, so was I. When she loved me. Through the summer and the fall, we had each other, that was all. Just she and I together, like it was meant to be. Agos nad wawr dwi'n golau i'r dydd, ty'r dadre nôl ata I, ac heddiw fyth am adael di yn yr rydd, ty'r dadre nôl ata I. Gadydd dag ar y dyn dyleddu di, dweud ffarwel wrth yr ofnau I gyd. Gadydd galon guroedd adael nawr, yn rhydd drachan i'r rhedeg nôl wrth i'r Fel eiliad cyrraedd copa, fe wyddwn ni. Fel ysgu bol ar cnea, fe wyddwn ni. Fel cwch mewn storm yn cyrraedd noddfa, fe wyddwn ni. Fel cusan yr ôl cweryla, fe wyddwn ni. Wrth ei hymyl mae yn nefol, yn ei llygaid meddalingol, yn ei chwmni swynol hudol, gyda hi mae'n fodol. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter song. But I miss you most of all, my darling.
am ddim ond afon. Hebddo ef, mae'r byd yn newid gormod. Mae'r brigau'n coed yn wagerioed a'r byd neb yw'n nabod. Cara fi. Ti yw'r angel sydd yn onwastadol, yn gofalu amdanaf, lle bynnag y byddaf. Ti yw fy angel marcheidio. Dwi'n cofio geiriau ddywedais dwrthau yn y ffonaf angel i dy warchod heno, yn y ffonaf angel i'n gysyro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon, yn y ffonaf angel ato ti. Yn y ffonaf angel i dy warchod heno, yn y ffonaf angel i'n gysyro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon. All I want is a room somewhere far away from the cold night air, with one enormous chair. Oh, wouldn't it be lovely? Lots of chocolate for me to eat, lots of coal making lots of heat. Warm face, warm hands, warm feet. Oh, wouldn't it be lovely? Oh, so lovely, sitting absolutely still. I would never budge till spring crept over the windowsill. Someone's head resting on my knee, warm and tender as he can be, who takes good care of me. Oh, wouldn't it be lovely? I have no choice, I have to do it. Face the future, walk into it. Now that I'm unfettered and unbound, get out and stay out. I'm moving on at last. Oh, I've been so foolish, but that was in the past. You used me, abused me, you cheated and you lied. So